Театрсенче черетлӗ сезон хупӑннӑ пулин те артистсем кураканпа сывпуллашмаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ вара ҫӗнӗ спектакль пӑхма сӗнет. Кӗҫнерникун кунта «Аниса» драма пӗрремӗш хут сцена ҫине тухать. Премьерӑна хатӗрленнӗ самантпа манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Выльӑх вырӑнне ӗҫлесе пӗр сӑмах хирӗҫ чӗнмесӗр пурӑнтӑм. Мӗншӗн йӑлтах выльӑх пек чӗлхесӗр туса яман-ши пире? Е хӑҫан та пулин пирӗн чӗлхен те тӗпӗ салтӑнӗ-ши? 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи чӑваш ялне сӑнарлакан спектакль валли декораци хатӗр. Александр Кӑлканӑн «Анисса» пьеси тӑрӑх лартнӑ драма куракансен кӑмӑлне каясса шанаҫҫӗ артистсем. Пин куракансем тахҫанах наци классикине ыйтаҫҫӗ. Ялта спектакль пур-ха пирӗн, халь те репертуарта. Питӗ юратаҫҫӗ ӑна. Пирӗн чӑваш халӑхӗ питӗ ӗлӗкхи саманари пьесӑсене театр сцени ҫине лартасса кӗтет. Анисса ачасем шкулта вӗренекен верси мар. Ку пӗрремӗш вариант, пьесӑн пӗрремӗш варианчӗ. Вӑл ҫуккӑ та наци библиотекинче пӗртен-пӗр экземпляр. Эпир ӑна вуласа тухрӑмӑр та, пурне те кӑмӑла кайрӗ. Ытти шкул варианчӗнчи, шкулта вӗренекен варианчӗнчи пьесӑра унта, паллах, идеологипе нумай ҫыхӑннӑ япаласем пӗтӗмпех улӑштарса пӗтернӗ. Ку пире ҫав тери килӗшӳллӗ пек туйӑнчӗ. Аниссана сӑнарлама режиссер Эмилия Назаровӑна шанать. Эмилия кунта ӗҫлеме килнӗренпе 10 ытла роль калӑпланӑ. Малтанах камитсенче вылянӑ пулсан, юлашки ҫулсенче драмӑсенче те выляттараҫҫӗ. Куракансем ӑна «Пихампар чунӗ манра», «Тӑманлӑ каҫ» спектакльсенче астӑваҫҫӗ. Иртнӗ хуйхӑ хуллен сирӗлет вӑл. Нихӑҫан та хам шухӑшланӑ пек тӑма пулмӗ-ши, мучи? Ытла та киревсӗр-ҫке пурнӑҫ. Хӗр Кирука юратать, анчах ашшӗ Ҫӗпӗрте вилнипе инҫете шахтӑна ӗҫлеме тухса каять каччӑ. Чухӑнлӑхпа выҫлӑх Аниссана Пикментей пуян куҫӗнчен пӑхтарать. Пуянсем ӑна куҫ хывнӑ, анчах та вӑл хӑйӗн таса юратӑвне упрать, таса юратӑвне хӳтӗлет. Пуянсене хирӗҫ те калать вӑл. Вӗсене пӗрех парӑнмасть, сутӑнмасть, анчах та спектакль вӗҫӗнче пуянӗсем ниҫта кайса кӗрейменнипе ӑна вӑйпа парӑнтараҫҫӗ. Чипер хӗр ие укҫа, куҫ мӗн курать, ҫавна пӗтӗмпех хӑйӗн тума тӑрӑшакан Ментие, паллах, куракан сивлӗ. Усал та начар пуян ачине халӑх йышӑнманнине пӗлсе тӑрсах ҫак роле сӑнарлама ҫӑмӑлах-ши? Йывӑр тесе шутламастӑп. Интереслӗ. Хам пурнӑҫра ырӑ кӑмӑллӑ арҫын ача пулсан та сцена ҫинче кӑштах усал сӑнарӗнче выляса курас килет. Спектакльте йӗмелли те, кулмалли те пулӗ. Вӑл мӗнпе вӗҫленнине вара куракансем утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.